Halo guys, aku mau jalan-jalan sama teman aku. Halo Sang. Yang sini Halo. Sini ya guys. Exit D2. Dari exit D2. Dari exit. Dan kami udah sampai, dan ini teman-teman aku lagi, tapi dia udah duluan ya karena menunggu kita tuh sangat lama banget guys. Jadi kita bertiga lanjut lagi guys, let's go. Aduh guys, tempatnya itu rame banget, aku nggak nyangka kayak apa ya, kayak dipenuhi manusia. Penuh banget, jadi tuh nggak kelihatan indahnya tempatnya tuh guys. Ya udahlah, ikutin terus keseruan kami bertiga sama teman aku guys.